Horni mwnakno swbaiwi naithothok salni pohor tubuna bagwi twisalungni simi twi swmaijawi himnani chengo ang sakni samplino yapri songwi. Sal pirkha khe phugo mai kainai, hamkha khe ba hamnai, hamya hinbo mungsa uanamung kwrwi, jeswk buku bukungwi bo kolsani bwthai narwknai, abono ani yaprini logi songwi. Sanja jorani athukirirok ani yaprini marino nugwi chumui kotorno huijak huijagwi kara thwnglaio. Chengkharurokbo chwngri sangra chwnglai terwi swrapsa jorani bisingono biyangbo kwmawi thanglaio. Saichung sak susu mwnakma horo khapang khasini sere. Haiphano bathakyawi himte himte hapungbo aswkno kawi, twibungbo aswkno barwi, sabo bujani jaduni kokthai khorwi kapmani khorang hor dipor bolong kuthugo. Kaichomwi yapai songte songte thangwi sogwi ba nugo, khumrum khubu ba ano nugwi swlwkjak khorang bai yasi surwi phunuk khoro. Hachuk boslongni hapung thasini twibo buksini barwi motongnai khumbu ba kotor kotor rokno. Ani bai bini halok kwrwngjak tong phano, nokha bai hani ari khajak tongma bai yapri barokna nango. Ani yaprini phan bai aichukni nobar sip sip sibwi toksa tokmili jari japunglai sichabaio. Yongsa kuksarok phore phore khe barsao, mukhukrokbo thap thap akhora kuo. Nobar kwchang sal phirsa twtwi, hatal ha motom kuhum manwi o khapang kha swrangmani. Dangdu chongpreng sarinda sumuini khorang khwnawi bwswk se khwnathokmani. Naisawi naiba nuhuro boyarsi ano kairwla pati nangwi mwnwi tongmani. O rangchak tabukle sok phaikha do ani khani imango dati dodoro mai kaiwi aswk aswk kok piti salainani. Jotono hambai. O mani kok ani khapangni motom khopsa rwngo nono. Nono kwbagwi hamjakma mano, nini khurio bamjak twtwi ang kwbak soya imango. O mani kok ani khapangni. Twi kwthar bai yakung surio nono, nwng bai ani twi, nwng bai ani thwi thansa, achaimungni simi thwimungni swkang jora, nwng bai ang buduk duk sanino. O mani kok ani khapangni, nwng sachwlangni khum kwthar, nini saklom manwi, nini saklom manwi kokroknai song yak patogo, apsa kwlwi mwnwi twtwi, apsa kwlwi mwnwi twtwi, o sachwlango sikla sogwi tongo. Hambai. Lobwi koklop, nono lobwi rwchapmung, nwng baino hachukni thangla kwthar. Nono lobwi toksa bodol birjak, nono lobwi sarwi sanja nogo kwchang, nwng baino kami nogo tal kwchang. Nono lobwi disa kochokjak sal horpung, nono lobwi hochaini khugo komthai kwthar, nwng baino surijaknai mwtai kwthar. Nono lobwi apsa sokha sikla, nono lobwi risa sokha khapang, nwng baino yakhrai bowi ima swnamlai. Hambai. Nini gana o ang. Ayung borok khna glak, bisa obo bisa. Nini gana o ang. Gari o tongwi twi waisu nogo twi rok mankhe khapang swrang kamo ani. Hai phano nini gana o ang. Kwdwkma jora romwi nini hamjakma ani kha muitu tongma. Biswas manya tongmung bai sinijama, ophuru nini gana o ang. Tai ang phiyok khe nini mung khapang bai ek khorang kamo. Yachagwi mankhe yachak kamo, nini sampli o nini khao, hai phano nini gana o ang. Khano isri hwnwi lokma, muitu kwrwi kha nai ama. Tophano nini gana o ang. Khatijak nini bagwi ani khaphango phirokna siliya ni bagwi. Aswk besuk chwng twi yormani thakliya, satung phano rana siliya. Nwng phaikhe bwkha kok samani, hai phano nini gana o ang, ani kok lokma. Khumtiya nwng le hayung gwnangwi bwsawi achaio, nini motomni bahai swrangwi rio ani khapang. Sichawi rio ani langmano, bisi kwchangni khumtiya nwng le. Bwlaino nukya, buarno nugo nini kwrwio. Phungai phududu naithok barmano nukya. Khapang swrangwi sangmankhe kwmao ani. Nisini satung nokbar watwi manjagwi achaio nwng le. Hayungo phaio jwngjalni bisingtwi nini motomno sahari rio. Ang le nukya, ang le siya. Nini bahaini gwrwngno manwi nukya nini bubar. Hayung gwnangwi motom twilwlwk bahai, bisi kwrwngwi pirsawi tongkha. Ani koklop. I aulio kwmai thangklai. I aulio kwmai thangklai, serglak kebo. I omono elaka na. Baksa bo wngjago rwaimungrok. Mokol bwskango hinkhai chini borok. Mokol bo tongwi kha mokol. Kiphilwi phaiphuru asomso malai khe kisa mwnwi swnglaio. Phirokmung manai de siya. I aulio kosoma sampli kubuljak, kogwi thangnai bemar manjak. Jorani thani samung ani. Norokni langma naithok wngthun. Ani kok. Ha, nini mokolni muktwino sari. Khairokma gwnang, maya gwnang nwng. Sakha nwng kain kupulung langao dawi imangno. Nini sakni thwi kwthar bai bubagra tok thuki wngma khorang bai chirigwi rwchabwi tongo ama. I hani joto kosong tongnai bwsarokni bagwi. Baksa ba i hukni mai kumun chethrwi chana naikha. Tei babaisa bwkha toksingno rwngna lengprajak. Gairing khungsa chirigwi tongo bolong kwcharo. Bebak reng swnal kwswngna wngkha hwnwi. Mwtai hamya kobolnani naikha hwnwi. Yamroksa khorang yachakma bai kurumsai rwkha gairing nukulo kasu kasai. Jati tei si thwitwi thwitwi jorao khwnang phikha teisa bubagra.